tu lao le tai au le yaso fa ta lofa tuai ma Faafeagaiga e tuai foi malu la tu e o lo mo la noa e mai mo mai ai i le nei tu lao le aso ma le nei tai au le lofo le tua ia fa ta lofa atu ia fa mluia le tua i lau fa fonga malo tātou whalongo e ala ia nā whionga i le nei aso. Lau whai le tātou te talo. Lo mātou ta mai o le langi, le whaititia o le vi inga e fo iatu i lau whio i le nei tūla o le aso. Ma le nei tae ao, mātou te fia ai ona o awa noa e te Sauniga. O awa noa e le au maua, o awa noa e mai lau fio, e mawhai ai ona whaasoina, au fionga ma vea ai o se awa noa le lei, o mātou ui lunga o le nei pāneta ma le whaamoemoenga e le o iai se whaamoemoe le lei, pe ta i o lau fio e mafua ai le nei tae au. Talo i lofa mnia mai lau ona vai whaatauwa. I le loa lava se mea e whaalangolango i lo lewa mana whaongaina o se au penga. Si tia ai le vi inga o lau fio. Whamnia le whaafonga anga. O lo nuu mo au tangata. Fia whaalangolongo i au fio. Faafeagaiga Yesu. Amen. Tei le tue la manoa whaina maua i le nei tai au whaafonga anga lo tātou. Nuu, le nuu o le tua oe o lo o mai mo mai. Ia malatou e o lo maua le amanoa e mawhai. O na whaasoa ma tātou tuwhi tau whaoina. O a fionga le tua au maua le malosi e whaafonga ma whaalonga ai. I le nei la tu lao le. Aso e Faafeagaiga le tua i lona soifua ma lona ola whaasoa mai ia ua maua i le neavano le lei. O le autu o le nei tae ao Samoa ma le au whaafonga ma le kālesia po le nuu o le tua. O whaavae, o le whaavae ai lo fale. E te whaitau le mumurkonito se fulu alon whaupe wha. O le whaavae mausali le nae mana o mia tātou le tae au nei. Whai mai ele kore nito na o Yesu Keriso o ia o le papa whaaleanganga. O le papa whaaleanganga. E tā ua leo tae au nei si o tātou whaasolo mai le whionga le tua. Ia mawhātaua ina le awanoa o tātou maua i le nei tae au. Ia mia suli lima alona whai upue suma le ono. Whai maia le whionga le tua, le auna le tua na o maua
Na maua lo fionga ona o ai lea. E tā ua le tangata o le tua a o maua le avanoa. Maua le malosi, maua teimi e mawhai ana manawa I lunga o le paneta. E tā ua le fionga le tua. E su e ai. E tau mawha ai maua ai le malosi. E maua ai le fifia. E tautua ai le tua o maua le avanoa. Mea mina o maua. Lau fionga ona o ai le tuspa ia. Le fionga le tua. Feitau le apostolo Paulo. E maia le lua Timoteo. Tolu suma le ono. Fei maia le fionga le tua. Timoteo su e iai le fionga le tua. Su e iai. E tā ua fei mai e awa o mai ai. E awa I mai. Fa tonu mai. E fa poto ai oe mau. I le amir tonu a le tua. Ona iai leo le avanoa tā ua lea mo oe mau. Ni tae au le nei. Tātou sa ili ai I le fionga a le tua. I le ngata le tfei tau feu pa sumarfitu. Ina I ato toa ai le tangata o le tua. I saudia lava ia. I ngā luenga le rei umalava. Le fionga le tua lea tātou te maua ina o maua lo malosi malo tātou avanoa. E a o mai ai le tua I tātou. Ai fai mai e le se lau pasene. Ai so soni mai le tua ala I ana fionga. E wha ato toa ina ai o e mau. Le tangata o le tua. Ai sea, I e sau nia lava I ngā luenga le lei umalava. Iwi ia le tua. Whaftai o lo maua pea le malosi. Mai le tua. E whalongo longo ai ma tātou maua ai. Le malosi mai ati. E whai tau tu sio a mosa ma tau pe valu. Alon whau pe sumatasi. Mai o lo whapea mai le li o Iova whauta e o mai aso. O te tuina atuai le onge. I le nu. Mai le o se onge I mea e ai. Tau mawha ai. Mo se ngā lala I le fia inu vai. A o le onge I le whanongo longo I a fionga le tua. Mo tātou wa le aine tātou Sauniga o lo whaia li te minei. E ala I mawhtanga I masani ai. E peo na whai lo o lo walu I lunga. I le wha mai o mafua ai. Peitai e tā ua le avanoa o e maua. Nei te o tātou woi o tātou ainga. Ma le su ai le fionga le tua. Au le avanoa lea e tā ua na maua e oe mau. E te tango ai ma o tātou whaitau iai le fionga le tua. Wa waso leanga lea o tātou ina valo ia mai I le tuspa ia. Ina ia mawhai na tāpena ina. Saunia. Oe mau, I le wha moe moenga ua lata mai, o le aso tele e fio mai ai lo tātou matai. Whai mai tuspa ia, o le onge e le o se onge mea ai. I o te lope e fia vai aso le la whanga solo iai I le wha moe moe lea pe wha pe fia, I le loa. Ai, o le onge, e le onge li tutino tangata. A le onge le tā ua tuspa ia, o le onge, I le tāu o le fionga le tua e whanongolongo ai. Tāu o le mo tātou le usoe, le tamae o le tina whawhine, o I lava o lo o maua mai lava no e whafonga mai, tāu o le ava no, su e ai le fionga le tua. Whai loa ai le teimi ua tātou iai, tāpina ina ai oe mau, ua lata le nāso e fio mai ai lo tātou matai. Salamo su fafa mo mua he tolu. Mai ufaifo tangata valea ilo na loto. E le ai se tua. Ua le ai lava I la tau. Ua le anga lava I la tau. Ua ino sia la tau a mio. E le ai se tasi ua a mio le lei. Mori mahu lea. Le fionga le tua. Le fai salamo ta vita. Fai mai e faifo tangata valea ilo na loto. E le ai se tua. Oi tā lofa I le tua, o le na whaia le tangata iei oe mau. Au tangata valea e whaifalo na loto e le aise tua. Oi tā lofa, ua le aise wha moe moe. Ai tā ua, whai mail whai upe tolu, ua lātou alo e se umalava. Ua le anga wha tasi lātou. E le aise tasi ua ami o le lei. E le ai lava se tasi. Se vai tātou iai le
sila fanga le tua na te sila mai ai atu e mau. E whai mai leo po testimony, ua latou alo ese umalava. Ta whea o e mau le tai au nei. Ta whea tātou ma le fionga le tua, le vau tātou ma le tua. E le vau le tasi ma le tasi. Whai mai ua le anga wha tasi latou, e le se tasi, ua a miolile. Me moni au tātou e le se lau pisene. Le se so tātou ato toe le leifu e so tasi se o tātou e le lei. Le anga. Wang salan paneta. Ai whaaftai i le tua, si sila e whaupu e lua. O loo sila mai ova mai le langi i le whanau tangata. Ina ia sila fia pe iai se tasi ua poto. Oai, se ua sa ili i le tua. Se mela sa ua amene i le tua le tau nei. O le tangata poto, le ahingo le tua, o le tangata sa ili i le tua. Tangata poto. E whaafafonga mai na te langona ina le tāua o le tuspa iam le fionga le tua. Tangata poto oe le tāau nei. Tangata lea o lo fisi sila iai le tua le tāni le tāau le nei o le tangata poto. Si se hui tātou le. Tuso mātai o mta upo fitu. Lus fuma whāma, lus fuma lima. Whai mai ele talai ngā Yesu. Ai se whaalongo fo ia upu nei. Ma whaia ia. O te whaatusaina o ia il tangata poto. Nana whaia lona whale i lunga le papa. O na tō mai leo wanga. Ua ho mai fo i tāwhenga. Hangi mai ni matangi. Ua pesi mai lava. Ai le i pa u lava. Aisea awa ua whaavaina i lunga o le papa. Whangana e whataua i nai tāau nei i le Samoa ma le aingo le tua, le kalisia, o i lava lo mo lava noe whafonga mai ai. Tāua le whaavai lo whaamoe moe i lunga o le papa o Yesu. Yesu o ia o le papa whaaleanganga. Kei tau i el tusi o Korinito, lea na tātou a mata mai ai. Fai mai e whaavai whaamoe moe o tangata, po le whale o tangata, i lunga o le papa. A o le tangata valea. Lea fai mai e tuspa ia e whaalongo i le fionga le tua. A e le whaia. Fai mai e whaatuso i le tangata valea. E a tangata valea. Na te whaia lona whale i lunga le one. No winga e vave mawai, e vave leanga, le whale whaia i lunga le one. A o na pesi mai matangi. Ma losi mai ta whenga. Pa u whaingo fie o na alu i lalo. Aisea, le aise wha moe moe o iai. Au wā o lai lunga le neone. O le neone le ata. O mea e whefta vale ai solo. Ia pe a sau le sami o na vaia le neone ua teia le neone i wha pe nao na foi lea alu le ngalu, fe avia i solo le ngalu, piu le pe au foi. E wha pe nara so i fuanga o tangata, e mamau ma Yesu, na te le fitali e na fionga le tua. E tau mamau ma upu, e ola ai le fionga le tua. Tau le tai au nei Samoa. O le tama, o le tina, le whanau, le atalii, le afafine, o le uso tātou o e olo maua le avanoe whaafonga mai ai. E tāuna e mautinoa, e tāuna tātou mautinoa. Lo tātou whaamoe moe o lo o ia Yesu. Tai au nei, si o tātou whaasolo i le whiau le tua. Au tūle nā, e whāwaenga e tāua o na i loa e whaamausali hai lo tātou whaamoe moe i lunga o le papa o Yesu. Mo mua whiau a ngelu e tolu, lona lua upu moni ia Yesu e ola hai, lona tolu ola mo Yesu, lona wha awala na sau dia le tua mo oe ma. Tatu, anga ile yen tatu mta upu le tai aole nei, ina ia manino, ma Sauniga, ta pena ina i tatu mo le na wha moe moe.
Pe mai leo tangata po te whalongo. Ma whaia lon whale I lunga o le papa. Ia si tātou iai. Te au lea angelu tu tolu. Mai le lua pe terum ta mo fa suma lua. Mai ole mele o te le fata malai. Ai sea e ui lava ina ua iloai o tou. Ma ua fatu ma wina o tou I le nei lava upumoni. Ai sanga fa manatu watu ya te o tou I nā mea. Ya? Fai mai le apostolo Peteru o le melea o te le fata malai. Ai sea e whaalango le ola. E whaalango lo iai. E whaalango lo tātou whamoe. Pe a e malama ma e loa tili. Le mea e whina ngalo ai le tu. Mai la Peteru o le mele o te le whata malai. Ai sea, e ui lava ina o tau I loa. O tangata ia la unga I aipe te rungu whai loi. O tangata e malama le fionga le tu. E ui aina o tau I loa. E ui fo ina whatu ma wina o tau. Ki le upumoni. Ai sanga wha manatu atu. Nono inga tā ua fo ila mo le tai au nei ma le fe au le te whaafonga mai sa mo o le fe au e whaamanatu ia te oe, whaamanatu ia te au, whaamanatu ia te ato uma, le tā ua le taimi ma le avano. Sanga whaamanatu ia te o tau I nā mea. Tā ua le ole tau whaafonga mai au whaamtala atu le fionga le tua I le tai au le nei, o le whaamanatu, o le fe au a ngelu te o tolu, o le fe au e halu I le pāneta le nei, le lalo langi atoa so se tangata lava ne fa mai ai le fionga le tu tala ina fai mamuli mau o le ale tala atu le tala le dei fa vau o ia tala I no nofo la langi atunu uma I tu ainga mangana I sese manu o le ale me e te tau na fa leo iai fa pe hatu male leo tele ia o tou mata tau I le tua. Ke vai tātou tau o le fionga le tua. O le whiau lea mai Samoa, o le whiau lea mai le Kalesia, o le whiau ia tātou I loa le tua, fa mai pe te reu I lava na tau I loa e ufo ina tau tu mau iai, ai sanga wha manatu o tu pea. Le ar whiau, mata tau I le tua. Mata tau I le tua, a vatu I le tua le vinga. Ai sea wo o mai le tu aso o lana whamisnong. Iau tau ifo I le na whaile langi whanua marsami a toa mapuno mai. Whaasolo leo tātou. Whai mai e Jesus te lenga Yesu matei lusu wha, lusu mai wha. O e tala ina atu whaile nei tala le lei o le malo. I le atu laulo uma whai mamuli mau. Inu uma onao o mai ai leo ngatanga. Wa mai le atu o le wha au Samoa. Le Kalesia asfitu sa moha tutu tasi o le fe au mo oe mo au mo tātou umalava e mana o mia le tua ia tātou tāpena ina I taimi whaiu ona poe o mai ai le ngatanga he mai tāla I whai mamuli mau au tātou iai wanga tau tau whai o soifuanga au tā vili le taimia le tua I lona toe tau whaiu unga Nau mia e le tua oe maa. Tāpena ina I tātou. Ua lata ua whai tutoa. Le fio mai o lo tātou matai. Nau ilo fo I le tasi a ngelu o lele tau lo toa inga le langi wa ia te ira tala le wha vau e fulfulati e nofo lau langi. Ia tunu uma mai tu a inga. Ngā te lea wha upo e fitu o lo iai a le whi au. A langa atu ma leo teli o tau mata tau I le tua. Ma fuanga le wa mai e le tua le au. Tai au le nei lo tātou a inga pele. E toi wha manatu. Ai whamai le apostolo o te le whata mana. E toi wha manatu e ui no tau loa. E ui no tau wha tumawina I le pumoni. Ai sanga wha manatu pea. Wha manatu pea. Tā lofa I lo tātou mawhtanga. O le aise tātou mawhtanga e masani ai. Au le nei ua tātou I loa.
ua Sauniga he le tua le tasi awala e mawhai ai. Le tasi awala e mawhai ai. Ona mafuta tātou ua leo le mafutanga e masani ai. A le mafutanga e te mai moa mai ai. Ia mawhailoa atu ai le mea fina ngalo ai le tua. Whape atu mani le tele i o tau mātitau i le tua. Batu ia te ere vi inga wa mai le tua so. O langa whapasinonga. O le au lewa mai mo e maau i le tai au le nei. Tātou toe tō manatu le wala au o le tua. Na wala au ai o e maa. Wala au o le tua. E tā ua i le tua lo sefu. E tā ua i le tua. E tā ua i le tua tangata umalawa. A o le mea na o i le tua. Ia i loa matau ia te. Se mai sa mene mo Yesu. Tā ua na o nei tai au. Nei Sapati foi e iei le nei me tā upu. Ina ia whai loa mai ai tātou. Ne fe au a le tua. Fe au lona lua, muli atua i leo le tasi a ngelu wha pe atu ma leo tele. Wha pe atu o pa upa pelunia o le ai tele. A wau i wha inu i nuuma i le waina to sa i lana whaitanga. O le fe au le a ngelu i to tolu taun wha i loa atu. Le lava se teimi e wha matala ai. O te loo wha matala wha fia fo i wha longo wha fia i ai. A le upa le apostolo. Aua ne i wha ta mala ai wha i loa pea. Wha i loa pea. E ui ai na lato i loa le pumoni. Ai sanga wha manatu pe ia. Wa ar whau angele to tolu lea, whau lon tolu lea. Muli atoe lea o le tasi. O lon to tolu angele wha pe hatu ma leo teli. O tau mati ta ui le tua. Ai se tasi e ifo il man ai malon wha tangata. Tali el whai longa ilono mua. Ulu polo na lima. E inu lava ia i le waina to sao le tua. Ua lilingi ina mai atu e le suia i le ipo lona to sa. E pupu ngā tia fo ia i le hafi mariteo i luma le au a ngilpa ia. Ma luma o le tamai mamu. O le whi au lon tolu lea. Whai loa mai ia te oe maa usa moa. Le to sao le tua. To sao le tua. To sao le tua. Oia to sa i le tua. To sa le tua i tangata e whaalongo. O tangata na lātou i loa le leile me whai mai e le tua. Whira ngalo i le tua. Ai whainga tāo na lātou talia. Ne fionga le tua. Lātou whaasolo le nei tāo. Te au mua whai mai o tau mā tāu i le tua. Vatu i le tua le vi inga. Ai se awa o mai le tu aso o lana whaamisinonga. Sisi o tātou tu so whai launga suma lua suma tonu ma suma wha. Se i tātou whalonga i ele i ungo nei mea uma ia e matau i le tua. Ma e ana i ana polo inga. Ai se awa o mea i ta tau i tangata uma. Awa e whaamisino i nei le tua, mua, ngalua nga uma, lua, mea lilo uma, tolu, melelei fa meleanga. Vai la tātou i eisam. E lese alofanga a unei o oene nā tātou le so ma le teimi o tātou iai. E wha masino taito tasi lava i tātou. E le atua i ngā luenga, me lilo, melelei, a toa ma meleanga. Lo walala mai tai au nei o lo e mai moa mai lunga o le tātou por kalama. Ai sila le atua i lo loto po e iai I pele ai. Ale ai. Fa masino le atua le mena. Tāua le tangata e whaafonga i le fionga le atua e fia sila le atua le loto o le tangata e mawhai o nei loa le atua. Mai e matau i le atua. Ia a tono o nisi o tātou a inga ia ua. Ua le mawhaina mai Sauniga, ia ua le whaia ia mani o fu la eile lei, tuno nisi, po mai mo mai lungo o tō whanga mamuenga, i le hai e leo le mea le nā le mana o mia e tātou i le tai auru nei, mana o mia whai le lei do la whai le lei, sau pese, sau tatalo, whaafafonga i le fionga le tua, aunga tasi ia mea tasi, mea uma, e ina ia i loa tātou, i lumo le tua,
I lana whamasinoga. Ngā luenga, me lilo, me lelei, me leanga. Me lilo ele ilo atu po tātou, po le al tātou tūlanga o lo iai, po o lelei o tātou fōlinga, ia po o le ale tūlanga o lo ita, e mana o mia ele tua. Ia oe mau, de ngata e ana I ana polo inga. Si tātou i le karisia, whaasolo tāo nei. A wā ua o mai le tuaso o lana whamasinonga. Lesi vaanga whai mai o tō wifo le na whaile langi whanua sami, a toa mapuno vai. O le hale winga o le mea, whai mai le tuspa ia, ifo I le na whaile langi. Lono winga o le melea e manao le tua e whai lo mai tangata soifu e iai oe mau. To e mafau, to e foi e tena, to e foi il fofuanga. Na whai ai le tua le langi ma le lau langi. Whai mai la le tua le na, ia e ifo I le na whai le langi, whanua sami a toa mapuno vai. Te foi la iai. E manao le tua to foi ai na, ai foi ai na le fofuanga le na e loa ai lea, ne mea fina ngalo ai le tua ia te oi. E se e whaamasino le tua, e whaamasino le tua, I ana tu la fono po ana whaamasinonga. E whai ai whaamasinonga le tua. E whaamasino ai tātou e le tua. Whaamasinonga lau langi, e le whaamasino ai sesi pe a whaia se me leanga. Pe a whaia se me le lei. E le whaamasino ai sesi se me lilo lai whai. E le ai whaamasinonga lau langi. Al whaamasinonga ane tua. E o lava I le mele leie te whaia. Whaamasino ai oe. Whaamasino ai a. Whaamasino ai tātou. Whaamasino ane tua. O le mele leie te whaia. O lo walala mai, o lo whaafonga mai le fionga le tua. O le mele leie le mena. Mele leie. A o lo loto. E fie sila I le tua. Po o vi ia o ia le tai au nei pele ai. Mai la tispa ia ifo le na whaile langi whanua. Sami. A toa mapuno vai. Fo I le fofuanga I tena. Toi fo I ai. Na I loa I lea o lea tua te tau na e ifo I ai. O lea tua na whaile langi. Whanua sami. Po le pāneta lea te soifua. Ma o tātou wolai. Wanga solo tai au nei. Mafuanga lea tā ua tele a o maua pele amanoa. Ia le whata mala ai le watunga o le whea aua le tua. Ui anu e mama lama ua pitau tau ia te oe, ia fionga le tua lea watu ia te oe le tai au nei. Ua tātou mauti no foi mamana lama le lei, ai whai mai le fionga le tua, e mai le upo le apostolo, ai sanga wha manatu atu. Lono inga, ia le fiu, aua lava nei fiu, whai loa pea, tau pe iai, whai loa tangata le tua, ia lātou loa le lei. Le mea fina ngalo ai le tua. Te kālisia, tangata o le tua. Ai maua le avanoa. Aua ne I e fiu. Aua te fiu ngo fie. E ui a I polka lama masani. Aua e te fiu ai. Wha longo pea. Ta ofi pea. Fia pe iai. Oli pe iai. A vea pea avanoa te maua. Ta pena ai tātou. Tā pena I alo se fua malo tātou wala. Ina I Saunia oe mau le haso. Ua lata mai e fio mai e tātou. Wha vailo fale I lunga o le papa o Yesu. Vanga mua leo mai a fe awa angelu e toto. Lona lua. Upu moni e olai. Upu moni U tātou mama lama fo I nem tau. Yesu na fetalai o au nei le hala le upu moni ma le ola. Yohane su fafe upo ono. Te talai Yesu le Yohane su fitu. Ia e whaapo ia ina I la tau I la upu moni o laua fionga o le upu moni lea. Upu moni le fionga le tua. O le upu moni o Yesu. O lona tolu. Se lamo se lau su fitu se lau whalua. O lau amio tonu o le amio tonu e whaavavau. O le mea moni foi. O le a? O le mea moni foi, o lea, o lau tu la fono. Tu la fono e se folo le tua,
o le mea moni mai le atua. O hai nā mai ai, te loa na mātou tala noma se tasi o tangata ia mawhailoa mai foi. Ia tal noa mawhailoa e tal tonua ia. E tal tonua ia i le atua. E tal tonua ia. So se mea tal tonua ia. Ai na whauila vea e mo i e te tali tonu i le atua. A o le alofa i le atua. E te le o alofa i le atua. E wontu. Wa ese le langona. Wa ese le tūlanga na o iai. O le tali tonu i le atua. O lo alofa lea e whaatino. Te muli ai e ustai i le atua. O le mea moni la. O le mea moni o le tūlafonu. O ai la tau sao. I sei e lusu malona whau peilua. I nā tau maia o tau pui pui. I na iau fale mai ai le nua mea tonu. O ai le nua mea tonu. O e tau sia le mea moni. La le mea moni, Yesu le mea moni po le upu moni. Yesu le fionga le tua le upu moni. Tu la fono se fulu le tua o le upu moni. E wha maunia lo wha moe moe. O le upu moni e wha ola i nai oe. O le upu moni. O le fionga le tua Yesu. Tu la fono le tua. Ul fale mai. O le nuu a mia tonu. E ta ua o le nuu a mia tonu. Tau sia le mea moni. E ul fale. E tō iai pui pui o le langi. Tō iai pui pui. O whai toa. E ma whaina ul fale ai de ai. Ua sau nia e le tua. Kari tia lea e ono whaupe iwa ono se fulu. Ti whai tau iai. O le ua awa wina le upu. Ia tuwha atu e ia mea le lei umalawa. I le ua awa o mai. A fionga le tua e ftuwha. Tuwha atu e tuwha mai. Se wha malo siai. E maua e tātou le fia. Maua e le alfani. Maua e le lofa. E maua e loto tele. E maua e wha mawhanwhananga. E maua e tātou. Le anga lei o le tasi. Tuwha le fionga le tua. Kai mai tuspa ia fit aua nei whasese i nau tau. Aisea, e le ulangia le atua. Tātou te le ula i le atua, lea tātou te au ona. E le ula i sesi. E le ula i stangata. O le atua e le ungani, e le ulangia, whai mai aua nei whasese i na au tau. Oe maa u ni tai aole nei, aua ni o tā whapehane. Ai. E le o loa mai ai sisi. Alua tātou. Au ne o tātou whapeane. E le o sila mai i le whaifi au. E le o loa mai to ina. E le o loa mai le i kalesia. A le atua. Au o nei whase ina i tātou. E le o langia le atua. Wa o le mea e luluina tangata. O le mea fo i le sele ina mai ai eia. O se lulu i lantino. E sele mai e lantino le me pala. A se lulu i lale nganga. Sele mai e ia i lale nganga. Le ola e whawa. Se vai le sini le na. Le aunga le na. Le tāua le na. O le mesili na na o i le tua ia joe ma. O le ola e whawa. Whaupa iwa. Aua ne i tātou whapalapala i la amio le lei. Wa ona po te taua i tātou te sele mai ai, pe a whai, tātou te le whawai vai. Te ngā tai o le atua i le so. Le a ingo o le atua. Le nu o le atua. O e o lo whafonga mai. Whamalusi. Whamalusi. Loto tele. Au al whawai vai. Au ne o tātou whapale le taimi ua iai. Whai mai te spaia tātou te sele mai. Pe a whai tātou te le whawai vai. Tātou iei vai ai. I teimi tau whai o se whaka. Whai mai whau pesfulo le nei a tātou wanga le lei. I a whata tau i mea te tupu i le aso ma le aso. I tangata umalawa ai whaasili i le ahainga o le whaatutu. Nei tai au. Au e maua le malosi au maua le amanoa. Te whai eise me le lei o le tasi le tasi. Au te mai tau ai ni me whale tonu te mtua nai. Tātou savalinga au tātou a ngai mai.
Na o me le leie ma na o le atua ia te oi maa. Ina ia tāpena hina, o le taimi leo tātou iai, ua toe au mai ai le tua le awanoa e tātou te toe mawhau te toa ai. I le taimi a o maua le awanoa. O le upu moni e whaola nai. O le ola e tu natu. E au nahi i molo atu. A o mai le oti. O le eisi taimi. Mana o mia le tua au al whaavaivai. Au al whaapalpala. O taimi tātou te whaamalolosi e matu mauai. Saunia e le tua. Le whai te toa o le awanoa. Tāpena ina mo e mao. Ale nei tāu. Ia maua lo fia. Fia au na le tua. Whaafitai le tua. Whaafitai le tua le ola malmalosi. E lei lopo le hale umi o le awanoa lea tātou te iai. A o mea o lo tūlai mai ma te tupu mai e whaai lo mai atu e le taimi ua pupu ma usasa. O le toi hestei. A e tā ua whaasidi o le ahingo le whaatuatua, whaafitai le tua i le awanoa le ua mai whaasoa ai le fionga le tua. Le awanoa ua mai e mawhai ai o na maua le whanau le tua se mafutanga fia. E ala i Pokalama ia malipoto whaono po nei umawhai na fisota iai. A o maua le awanoa tā ua whai mai le tua whaasili i le a inga o le whaatuatua. Olo na lua le na hola i le upu moni e ola ai ma whaola nei. Lontolo. Whaavailo whale i lunga le papa o Yesu. Ola po se o langa o SISDAC. Le te umi wha mai e leo tātou. Le sona o tāone. Au nei mau e wha popo mai, roma suma luha upe lua. Au fui tō te ami o wha tasi ma le neila o langi. Ma vao mai e tuspa ia. Le ka le sia, aua tō te ami o wha tasi ma le neila o langi. Oi, a le ami o wha tasi ma le langi, au le mātou te iaile o langi. A lala me fai mai le tua, ai pei tai. Ia li liu wina i le toi futa ina o tau loto. Ia, li liu wina i le toi futa ina o tau loto. Aisea, ina iau tau soe, be se a le fina ngalo le tua, o mea ua le lei male mali, male atoto. Se soe le tua. Sue le fina ngalo le tua, e mana o le tua, e tato sue me le lei. Sue me le lei. Sue le mai le tua ni me le anga, e mai le tua me le lei. E mai whaata tau e le tua, le maa losi atu, oe maa. E mai tofo fo i le tua, i le maa losi le nai atu, oe maa. Le ngata sue le fina ngalo le tua, a sue i mea e maa lie le tua. Ba fuanang lai le fei tau e tusu e Peru e sfuma sutasi feu pe ono foi mai a les fatutua e le ma fai una fia mai le tua a fa malia ina la le tua e lo tato ola fa lango le tua fei mai la tuspa ia su e fina ngalo le tua me mali me le male atoto. La fuanga nai tātou teo mai au nei le tua, fai mai au nei le lofa, mai au na ma le loto atoa, nganga atoa, ma losi atoa, manatu atoa, tangata atoa. E ato toa e wha malie ai le tua. Ele se laupusene ele ai. A te whitau Yesu, wha mai talainga Yesu, launga Yesu nungo le maunga, whitau le matau lima whasumalwal, ia ato toa ona le leo lau tau a mio e peiolo o tau ta maa o le la. A fua la iai, ele se lau pusene. Awai wa fua ina ato toa, lau au nanga ma lau tau tua. Faafetai a Yesu, faafetai le tua, na ia hofo mai lo nalo, na ia hofo mai Yesu Keriso, e fai ma la viai. E la vea ia i oe maa. Ia toa ilo tata mawhai. Ngata la tata mawhai. E le au se lau paset. E le o iai. E ngata mai.
Ao le tua mai le langi wa mai Yesu e whaalava mai. Mai na whaalava le angsala. Wa vela angsala o se pāpupuni i le vāo tangata ma le tua. Whaalava Yesu. Wa toa Yesu. O lona se laupa sene ua whaatoa iau tangata angsala. Whaftai le tua. Li liu le toi futa ino o tātou loto. E whaatoa le tua, se laupa sene. E le tua lo soifua ma lo tātou. E a Yesu. E tau le peru lima valu ma le iwa. Me ui lava o ia le atali. Yesu. A o se mea sa ti ngā ai o ia. A o mea sa ti ngā ai o ia. Ea nā o a o wina ai o ia. Ia husi stai. Peupa iwa. Ua whaato toina fo ia o na aveha i lea o ia matupunga o le ola e whaavau. Iai lato uma. Oai. O e usi tai ia te ia. Iwa i ele tā ua tele. O le mea na whaia Yesu. Sa mahina ti ngā Yesu. Mawhatia Yesu. A ona mawhatianga na o ai o ia. Ia i loa usi stai. Whai maila tuspa ia. Ua wha a toa ina o ia. O na a vehaile o ia matupunga. Whaaftai le tua. Wa iai se ese mai nei lo tangata soifua. Wa a vea o ia matupunga le ola whaavau. Iai lato uma o he usi stai ate. Ona ufia lea wa umoa le amanoa. Ui lava na o wha le tonu. Le Faafeagaiga iai ma lo tua. Ai ua whaatoa Yesu la o nanga. Na usi stai le ngata ai le me siri mwhai. Au Yesu e whaalango lango iai. E whaatoa mai ate ama. Nā te Yesu ma le ono fufa. Pe talai atu ai leo Yesu. I ona so ai se tasi e fia muli mai ate. Au ane usi stai o ia ate ia. Ave ia lon sa tauro. Muli mai ate. O langa usi stai ia Yesu. E mai le toi pule oe ia te, oe le toi pule hao ia te hao. Aua pule hai Yesu. Le o langa usistai. A vea matupunga le ola e whaavau Yesu. Whaapitoa lava mo i lato uma o usistai. Mafuanga nai tāhua tele. Ma te le lusu wha, lusu walu. O la usistai Yesu, e le toi pule hai hao ia te hao. Wa jesea ua tau ave e ia mea tinga. Mo le sa tauru. Wa e muli a Yesu e tusa pe o iloti. Te le toi fefe se mea. Tangata na wafolon soifua mo le atua o langa usistai. Me Yesu aua le toi usistai o ia ia te ia. Ave le sa tauru. Muli a Yesu. Ia ne sufa suma lima o la alofa ia Yesu. Ai alofa mai te alupo Yesu. Tausi mai au polo inga. Ai le tāua, haona e tausia polo inga, tāua oe tangata le upa ia. O le mele nei ua iai le on sai le upa ia. O le mele nei ua iai e o tausi polo inga le tua. Whaatua Yesu. O le upa ia e ola. Tausia polo inga le tua. O le upa ia le na. E iai le on sai. E uia ti ngā, e alu i mawhitianga, e ui whai ngā tāru soifuanga. Ai whai mai o la upa ia e on sai. Na upa ia e tausi poloa i ngā le tua. Ma tali tonu ia Yesu e whaola i nai. Isi lei. O la whawhela pe aoti la upa ia nai tausia. E mai, na o whalonga fo i le leo ma le langi wha pe mai a tau ia e tusi, amu ia e uoti. O e uoti o i leli. O te ngata e oti leli. O le upa ia lea nei lunga le whai upa lusuma, suma lua. O le upa ia, o e ola i le ono sae, o e tausi, le mea e fina ngalo ai le tua. E amate nei ono po. Fai mai le aola na malo lo, ua malo lo ia la tau ngā luenga tinga, o ala tau ngā luenga foi, muli ia te lato. O le ase wha moemoenga ia te oil down. Whaamata e mawhai na whaapeana e le tai au nei. Le atua whaaftai e ui lava i na umamalam. E ui lava na whaatuma wina i lupu moni.
ai mana o mia e wha manatu mai pea, e wha alotu tele mai pea, ia maua pea le whiwhi, maua le malosi, ia o maua pea le anganga, e vivi ai lau pio, se ia o le teimi, e o mai e le teimi e maloloa, maotia, e wha mnianga le tua, vaengalun tolu, ma vaenga muni muni, o langa o SISDAC, vaenga muni muni, fale, fita wha i o le tua, o mal whiau, Fitau salamu suma fitu suma toru for my thy way, O God, is in thy sanctuary. O lo wala le tu o lo tono lo fartafa. O le ata o le faultanga. Faultanga na sa ili mai ai le langi mo e mau. Na sa ili mai ai le tua. Na sa ili mai e lo nalo. Fa tusa le na o le fartafa na wala mai ai fina ngalo le tua. I ma fai lo mai ai. Le wha moe ia te oi mau, i le langi ma le ola e wha mau. Le upu moni, polo inga tangata. Fili oe i le sonei, po ai tātou te au auna ia. Upo Yesu, i taulu mātei o suma lua, tolu suru, ma tolu suma lua. O se le au ia tau, e au ese lea ia tau. Whi tau tusi o Yosua, lusu fasu lima, e mai Yosua ma le tautinonga, Yosua malona ainga, a oa nei malo ainga, mātou te au auna ia Iova. Sura elu, pule o tau, a oa nei malo ainga, mātou te au auna ia Iova. Le nu ue o le tua, tautinonga he sili na tāua. O se ainga, tui nā tulo la tu soifua tusa, polea, ai au nai whaile me sili mo le tu. Whai tauli ane le mumoli ane luoksu mai fitu. O le a ma vai atu fo i le larulangi a toa ma lona tu ina nau, a o le whaile fina ngalo le tua, e tu mau lea e whawa. Wa mai luinga. Voi tātou, le soifuanga nei, ua le se wha moe moe. Ua le se lumana i o oe malo tātou a inga i le pāneta le nei olo e soifua mo tātou o lai. Ai whai mai o le whaia le fina ngano le tua, e tū mau leha e whaama. Le nu o le tua, tū mau. Ua le toi iei mawhitanga le sa iei. E le lo pe tu ni al nei fa yaso pe tu talai pe le alma ai tu mau tel tonu pe fa wau pe le o nanga ile tu o ne fiu o fi o ne msalo mi ile tu alo ta tu wola tu tinga sayai le so o mai ile tu la no ma futa ia te ma futa le fionga le tu tu ai le tu fai le mesili au mo le malo si ma le no e au na tua ia te e tau luka su fitu matusu o fautuanga Yesu ia o tau mana tua le a valota ya ia o tau mana tua le a valota e na tu si fia sa moa male a ingo le tua o le a valota male to luo lota sei mana tua fai mai le tua Yesu mana tua ai se ai mana tua ai le hase mele le hase meleanga e mana tua ai fu le ava o le ava lota le na liu tu pua masima o le hal me fai mai Yesu e mana tua ai se mana tua foi lea na lavi hae le tua mai o na o ese mai a na lu ese mai sa ia whaiale me le lei mo tangata o le tua la na ia na la tausia ma whawhanga a ngelu man tua na mai tangata e avi ese a tangata ia ai na la whaia i ese me le lei ka mai a le ofa a lota i lana whanau e vatu ma o tau lau whanau e ua to whaia se me tangata ni na la whaia se me lei peitai na ma vau a ngelu ma au mai a ngelu
la tu tonu ai ta ofi a ngelu fito va venga men fai na va ai la ia le a va lota ile va venga na fai e mal fautuanga sola ma tua le kene se suriva sufit te taina la tu i la ui tua le ai ona fa pe tu le ina sola ia e te olai pa mai fautuanga aua e te tepa i tua ele i fa pe la na liu tu pua masima ona fa pe ele i ai se fautuanga ele i ai se la patai sa iai le warning sa iai la patai peitai na ia le talia le fautuanga na ia le whalongo le upu na ia le tali tonu iai na savali luma na sao mai ai ta lofa i lunga le ala i no whalongo atua mō mai o ina na toe manatu ai i lona teimi tuanai se i o na toe tepa o lona toe tepa lama na mai lo Yesu mana tua le a valota aisia o lo toe tepa i tua i meo soifuanga o lo toe tepa i tua au e savari luma ele mana o mia se toe tepa i tua ele mana o mia se toe va ai fua i le temi tonai temi nei mana o mia i lo savali le luma nai saunia i tato wala tale aso e fio mai Yesu. Aftai le tua le amanoa. Au sia lo fale i lunga le papa o Yesu. Mo umale fe au tao. Ai se fa longo ia upu nei ma faia ia. O te fa tu saina o ia il tangata poto wana faia lona fale i lunga le papa. Ona tō mai leo wanga, wo mai foi ta whenga, wa hangi mai foi matangi, wa pesi mai lea whale, ai lei pa u lava ia. Ai sea au wa whawaina i lunga o le papa. Fei saunia le fei tau mo mulko nito sfulfa upe wha. O Yesu Keriso, o ia o le papa whaalenga. Whaaftai le tua. Wanga ia wha. E mausali ai lo fa mo moi waanga ye fa e mausali ai lo fa le lunga papa te mana tua le fe au le tua a ifo le tua mata u le tua le upu moni ya Yesu mo le fionga le tua polo inga le tua o polo inga fai mai tu spa ia ina to mai o pui pui u fale mai ele nu a mitolu o e tau sia le memoni ola mo Yesu e alola, li liu se toi futa ina o tātou. Au wala na sau nie le tua, mo e maa. Le ala wala, whai loa mai el whale whata whai, o lo wala le tua. I te tonu o le whale whata whai. Le ana sau nia i le tua le wha moi moi. Au wala mai ei, wa laa mai ei o se tua na wha maulalo, wa laa mai e vea matangata ang sala. Fai masuyo e maa. Mai lele lua konito e limas lusu tasi. Mai awa ele iang sala o ia. Ai wa vea o ia mang sala. Wa vea Yesu ma. Ai sea, fai masuyo e maa. Suyo tato. La vea i mai au. La vea i mai oi. La vea i mai tato. Mai whanonga o leang sala maleoti. Lea au tato iai le. Tai au nei le aingo le tua, ta ngata o le tua o lo whafonga mai. O le sona na. Feo iei lo whale. Feo iei lo wha moi moi. O feo iei lau tunu mata inga i le tai au le aso e fio mai Yesu. Mana tua Yesu le papa whale nganga. O ina tātou te malu ai, tātou te lafi ai, o ina e mawhai ai. Taimi fi tau, taimi whaingata. Au ne ngalo o ia le papa. Au ne ngalo Yesu ia te oi. Ia te au, ma tātou i le tai au ni. Wa umar fe au le tu. Whamanuia le tua i le nei tai au. Lau whaia tātou tātou. Lo mātou ta mai o le langi.
e le whaititia le vi ingo lau whiu fo i atu i le nei tu lao le aso. Le li e mātou whaanau no atu. I e lofa whaalau tele ina, whaatupuina. I e mawhai ono o i whaamoe moe mo mātou loto teito tasi. Le whaataua ina o le taimi ma le whi aua le atua. O lau whi aue ma whai ona langona i o mātou loto. Whaataua ina i o mātou tangata. Tāpena ina soifua malo mātou ola. I o mātou tuli matai ma Sauniga i mātou. Le nātai au wha auro e matala i le langi. A e whio mai. Le li e sosoani i o tangata. Au iai le nei pāneta, maui le nei pāneta. I tūlanga whinga tāo le soifuanga. Wana o lau whio we sila whia me uma. E le masaro salo fo i o mātou loto. Mātou te le whaavaivai. Mātou te loto tele. Mātou te le whewhe se mea. Le oti po le ola. We Sauniga le whaamoe moe mauti noa. Tai au matala i le langi a e whio mai. Whaamnuia le lau tele whaafonga mai. Ia tofu langona le tāua le taimi. Ia mātou moa le Fesola'i te talo le tasi mo le tasi. Te tasu. Ia mātou moa le fia. Te talo ia mātou moa le malosi. E li ie, wana o lau fiolo mātou mapusanga i taimi whita ma le whaita. Whaamanuia le nei tae au manuia. Mese o lo Sapati e a fuai le nei po kalama. Ina iau o le whaamoe moe i o mātou tangata. Sauniga ma tāpena ina atili i mātou mo oe i le tae au ua lata mai. Lea wana vai whaatau waa, ua ngata le iloa au lau fio e le ngata. Lea ta mai o le poto na e au mai. I e lofa. Nganga sae, whaalau tele, whaataua ina, whaamanino, whaamalamalama. Ina ia mawhai na iaise ai o le nei aso. Sauniga i lātou mai mātou ma, le tae au ua lata mai. O la nāla mātou te talo i le nei tae au. Mulimuli ane, Sauniga i lau auna o le whiau. Whaatu tele ai soifua malo mātou ola. Tu mau malosi, e au pēr. Ele o toi mama
Never give up. Jesus is coming. It's the darkest just before dawn. Never give up. Jesus is coming. Never give up. Keep holding on. Talafatu le mamalu o le ainga o le atua, mai tua whale laulangi mai Amerika se ipaia Australia, New Zealand ma Samoa. Whaafetai le alofa ma le anga le leo le atua o mwhai o na tātou maua nei awanoa e Fesola'i e pe i ona luma. E ui lava i na tātou ui i vanu, tātou tele iui ai mō mua, pe i tai olo o so i fua le atua ma Sauniga awala. E mawhai na Fesola'i e peala na whanau. I ia maua e tātou al malosi. E whitau i ma awal pōnsa e le toi tū la. La punou tau wala o whael tātou te talo. Lo mātou tamae o i le langi. A fufonga lau e kalesia. Ia mei se o mātou uso e se o lo mwhai o na whanau longo i nei proklama. I so se kalesia po so se atunu. Mātou te ole atu anga sae fio mai, pai mai na ia vele nei ala leo ma le nei tū la. Whangai na lau ona vai vai, e ala tuai o se fe au whapitoa. Ina ia mawhai na tā pena ai ma sauni ei mātou, mo le nā asu tele wa taulata mai. Ia vi ia i lava suafa, e whavavau lava. Amene. O te loa a ui tātou le vanu. Ti ngā ma mawhatia o mea sa tātou le iui mai ai. E te langona le whememea i ni staimi. Mana tu natu po le ale lumanai o iai. Peitai tātou te whawhitai i le atua. Na te le tu la fo ia lana whanau. Aua ia whaali ma whamanino ia i tātou. O la sanga muli o le soifuanga. Ai ele ioo i le toi tu la o le nei paneta. Fetalai Jesu o le na aso ma le nai tu aso. Ele iloa e se tasi. Wana o lo utama lava. Peitai mo le maupolo le tusi o te Salonia. O aso ma tausanga. Po taimi, times and seasons. O te leto e tau whai atu ai a te utou. Wa utou iloa. O le ale mea e loa e le kalesia le atua e le loa lalolangi. Wa ilo uma e lalolangi whai longa o le toe fia mai. A iele me tasi e le umana tu natu i ele lalolangi. O le whaama sinonga o e ola. Wa iloa le to tele le whaama sinonga o e oti na amataina le tasi walu whawha. O ila tau o e o lo su e le fionga le atua. I so stapu inga. Al fam sinonga o e ola, e a fia i tātou, e i loa ai pe mata, tātou te whaoraina i laso e fio mai ai e su pe le ai. E le i loa se tasi au mai le so. Ai whaftai le atua. Fetalai e su il tusi o luka mtaupus fulu alona whaupalusu tasi. O le lava i tu aso, o matua fia ele finangalo Yesu. O whape atu o te whaftai a te oelo te mai. O le li o le langi ma lau langi.
ina uena na ia mea ie poto mai ata mai au whaali atu ia me i tama vale o lea lava lo tamae au a olo fina ngalo lava lea i lea lofo o lea tua o whaali mai ai tātou i le toi tu la o le taimi ma le tu la o tātou iai o lo nā tia le tispa ia le aso tonu e fio mai ai e suma le taimi pe i tai tātou te iloa i me tu la i mai ua lata le tu la a mise le tapenanga le kalesia le atua mo le whaamsinonga o e ola mo i tātou o tātou ola ina ia e loa ma mautinoa i le aso e fio mai ai Yesu e ia te oe le whaaltanga o Sauniga mo i tātou. Le ngata lai lea o le tātou su i le tai aole nei o le tātou vaavaianga i tua i le mea e ala mai ai le whaamsinonga a le atua. Le tusi o whalinga e sfultasi alona whamuamua le lua. O whaamatala mai ai ai tātou le whaamsinonga o e ola. O le whaamsinonga lea, o le a whaamasino i nai, le kalesia le atua, o oe mau, o e olo ola. O te mana o e tātou te manino, e le o tautala le atua i se denomination po se ekalesia. A peo na iai tātou ekalesia. O le mele u whai sātani o vavae tātou denomination po o lotu ese. Peitai, i le sila whanga le atua, e iailana ekalesia salalau le laulangi atoa. O tangata o e le ngata e ola il whatua tua i ateia, ai usitai i lana upu. Le peru eva whaupelusu fitu, whai mai e mua le oti, ai muli mai le whamsinonga. Peitai, e o mai le teimi wa tātou iai, moli maule le momol pe teru whasu fitu, o na po nei, o le teimi o le unga, e a mata il whamsinonga i le ainga o le atua. O ai le ainga o le atua, o le utau tala nei i le ekalesia le atua. Whai mai a whai e moia i tātou se ale ngā taanga, e o iai le lalo langi whaingataha. Whaafonga ai se i whaamatala le whaalinga e sfultasi. Whaupu moma le lua ma le tolu. Whamautu ina mai a teo le ua peo se to le fua. O tu mai la ngir whaabei tu la ia ina fua tia le malu o le atua. Malu o le atua o le kalesia le atua. Ma le fata whai taulanga. Fata whai taulanga e whasia i le maamoe. Le alo o le atua malona maliu i Kalevario. Ua whaola ina i tātou. Ai le ngata i lea, o na fuatia lea o le tangata tāpuai. A o le lotoa e malu lea pito i tua, la whai. Au e te fuaina wa utu inatu inu ese, la tau te solia foile ai paia, i maasina e whang fulma le lua. O lona winga e umalol whamsinonga, o na sau lea o sauanga. O pue tolu. O te tuina tu fo ia mo mau e to lua la te vavalo. Ia so e tasi lafe e lua se lau ma le ono fulu ofu i la ua i le ie tala. O ai mo mau ia to lua. Whenenga tuai, ma le whenenga fauet, o mo mau e to lua o le whenenga tuai, ma le whenenga fau o le tuspa ia. Peitai, o le wheau lewa o mai le taimi, o le taimi wa mai le whamsinonga o e ola. O na iai leo tangata i lunga o whonga ele, e se lau whasu whaafe o whaingoa mori mau e to lua, le ta ua tusi o Sakaria. O tangata ia, e alangaina le toe alanga leo tele muli, a o le io o na whaamutaina, ne tala anga o le neipaneta. Whaamasinonga laha o le ainga o le atua. E loa ai e le atua lana e kalesia, ma fili mai ai e le atua, o mori mau e to lua. O e o le a mau whailunga ina e le atua e ala i le anganga pa ia. E le to iai se anga sala whalinga sulfa, a ua wha maina e tau o tau pou, tamatane e le iloa
e le ileanga I fafine. O le ata, o le se lau fasu faafe, o whaamamaina e le whaamsinonga o e ola. Al fesili mo muala, o ai le ekalesia lea o le a whaamasinaina. E iai whaavae o le ekalesia lea tua soifua, e te ilo ai. Mo multi mo teo tolu whaupasu lima. Ai a whai o te tuai atu, ia e lola ua mia te tau ai le fale o le atua, le al fale o le atua, o le ekalesia lea le atua soifua whafonga. O le poutu foi lea, ma le lango I le upumoni. Tau te mantua le whamtalanga a Yesu le no o I uteia. Mai o tau e pei alo tau tamaa, le ti apolo o le pepelo a ia mai le amatanga. Wa lotu satani, lua korinito mtaapu sumatasi. Wa sau le lotu o peia o le angelu, a le atua, peitai. E ui na saufa folinga, a iloa le kalesia le atua, e ia ila tau le upumoni le atua. Pe fia afe e kalesia, e iloa le kalesia le atua, e iai le upumoni. E toru mea lo ta ua le tispaia, e ta ua le upumoni. Mua, Ioanes ufafa upe ono, o a unei le ala upumoni ma le ola. Tele ingoa tātou lotu o whaingoa ai, ma alanga tangata, o la tau le upumoni. Peita I e tasi a le upumoni, e na o Yesu. Le tusi el tuspaya. Whafonga le a Yesu. Whawhiana e loa. Whawhiana e loa el tangata, o oe o tangata o le upumoni. E te ola I a Yesu. Te iloa le vana le upumoni lo na lua. Fetalai ai Yesu lava ia. Ie whapa ia ina I la tau I lau upumoni. O lau fionga. O le upumoni lea. O lona winga. O le kalesia le tua. E le whaavai polo inga tangata. E le whaavai mea tangata. Po uputu o tangata. Ai whaavai I le upua le tua. Malona tolu. O le upumoni le tua. Salamo se lau suwiva se lau whalua. O le mea moni fo I lau tu la fono. Le so wa la langa lotu o le angal tu la fono le tua. Aisea, langa ele o se mea moni lai ai. A le kalesia le tua, e na o Yesu e whaola I nai. E usitai le upumoni le tua, po le fionga le tua e o iloti. Malona tolu, e usitai le tula fono le tua. E le whapea e whaola I nai el tula fono le ai. Ai loa ai, ua whaola ina le tangata I ai Yesu, e ala I le salamo ma le whatuatua, ua ola I a Yesu, e usitai le tula le afionga le tua le pumoni, e usitai tula fono le tua le pumoni. Whafonga la le li sei e lufu nuono whaupuelua. Mai nā tō mai e o tōpu I pui au lufale mai le nuu ami a tonu, oi le nuu ami a tonu, oe tau sia le mea moni. Wale tau meni ngon tātou lotu. Awa tau mai le nuu ami a tonu a le atua. O ailea, o tangata ua tau ami a tonu ina I le toto na masai kalevari o na o Yesu e whaola I nai. Wa ofu aile ami a tonu, e ala ilona maliu. Whātua tua ntani ai nai, salamoa mafulitua le angasala. A oi la tona, o la tau e usita e ile fionga le atua le upumoni. O ila tau, ele ngata e usita ile fionga le atua, e usita ile tula fono le atua. I te tonu al tula fono le kalesia le atua, e te mau al salamo e fitu, le whaavae, o le fausanga o le kalesia le atua. Fai mai salamo e fitu tolu o lo wala le atua, o lo fale ftawhai. O le fale ftawhai il me silin pa ia, e iai le prestene o le kalesia, iai le ao le kalesia o Yesu. Pulea mai ai, le lalolangi po lana e kalesia le ata o le mea pa ia. Ma pa ia tuai le lalolangi fafo, le loto hai fafo.
Faafooga la, e talia le tagata I le lalolagi, le maliu o Iesu, le ata o le fatafai-taulaga o fatafai-taulaga maule I fafo I le lotoa I fafo. Le ata o le sa tauro, talia e tagata le taulaga na ofoina Iesu. Se ona papa tisoina. Le ata o le faatanoa e fufulu ai a o le faitaulaga. Ona urufale lei le ekalesia le tua. O loo ai ai, o mea e tolu. O le laulau o le areto I le faafeteina o le fionga le tua. Tu ngala me pa e fitu. O le ata o le nganga pa ia. E moli mau ai. Ua faolaina o ia I Iesu. Ma le ata o tu ngala me pa. O le fata faitaulanga o mea manongi. Fai mai o talo sanga ia le au pa ia. E feso o tai ai le au pa ia. Ma le langi. O le mea sili na pa ia. O lo ua iai. Le ata o le langi. I ele mamalu faasekina. Le ata o le langi le aso e fio me isu. Faatasi e lana whanau. I le lalo langi. O vahenga fo ia e tolu. O le a. E iai le council po le World Council. O la tau e palota lau te leina. Whaalongo I le angang pa ia tangata usufono. Ma fili ai. Po o ai fina ngalo le atua e taita ia e tolu. Pe ia na taua il tusi o Mika. A wina I le atua le tolu. Mose a Arona. Ai le ngata I lero la atua fina o Miriama. E la vea I le nui ai kupito. I le teimi o le toi tu la. Wa iai le kalesia le atua. Ma filia e ala le mana o le anganga pa ia. I ta ngata au lotu. Fa asino ia I la tau. O e ua filia le atua. E taita ina le kalesia po matanga aduanga. E taita ia au lotu taitasi. E silsila la tātou. I le toi tula. E sala lau atu nuu ese malatou ngana. Ai tasi al prestene. Tasi ale ao le kalesia la ilangi. E taita ia mailana e kalesia la langi. O leo saunia le kalesia. Mo le teimi o le toi tula. Le teimi o le whaamsinonga. O eola. E fuatia ai le kalesia le ale tua. Whaavae le pumonia le tua. Le fata fai taulanga. E fai ai le taulanga e na o Iesu ta mai moe. E whaola I nai. Mae o tāpua I ai. O I tātou o e tāpua I. I ai Iesu e ala I le pumoni. Ai o le loto au pito I tua la fwai. Au al fwai na utu inatu nu e solia le aipa ia I maasina e fast fulua. O le utau tala I teimi o sāwanga. Teimi o la whaamalusia I nei le tausinga o le sā. Ma sawa ina al whanau le atua. E tele tanga tas fitu. E whaateli tali. Se I sau ia whaamalusia la sana I loa lea. Teimi e fulia a o tuai. O tāpuni le alufa tu loa le atua. O fuatia lana e kalesia. A wo le teimi e sauai o sāwanga. O tātou iai, ma sauni atu iai, mo le taimi whapeo na tātou iai le so. Ona iai le sili, o a whea e a matail whamsinonga o eola, o ai e whamsino I nai mai aisea. O ana whea na a matail le whamsinonga o eola, sau wal whamsinonga o oti, tasi walu whawha, o ana whea na umai a matail whamsinonga o eola. Le hale se senga al whamsinonga o eola mai oti. Le hale me tupu il whamsinonga o eola. O ai se lau whawhaafe. Mai la tau o la savali lunga whangai lele au noma le ansala. O nisi nei ofsili. Ma le tele ofsili. O la tau whaina tali. I le tātou whiau le tai au nei. Whafonga e se whamatala il tuspa ia. I le fionga le tua, ua iai le talaanga, po le history, o le ekalesia le tua. Le hai ele o se talaanga o se history o se lotu, pe o tātou lotu. A le talaanga o le ekalesia le tua, e pūlea mai e le tua I le langi. A tātou wa ai le history, wha solo mai wheentuai.
e amata mai i le nu o le tua Iuteia. E le i whaingoina o se e kalesia sau le upu e leni e lua, o le ek out mal klesia, o le vala uina, o la tō vala uina e o ese mai lalangi. Na vala uina e le tua, o le nu o Iuteia, e o ese mai ai kupito, ai balanga atu i kanana le ata o le kanana whaalelangi. Le kalesia na le tua na iai, ai le i whaingoina o se kalesia, e le i whaatuina, to a whaatu i whiain fau, ina o maliu Yesu, whaatu ai lea o le kalesia, sa mai le nganga pa ia mai le langi, e ave ai le whiau o le whaatanga, wa iai nei le nganga pa ia le sui o Yesu, e tu le vale langi ma le langi. Pe i tai o i fo ina filifili ai satani, o le asau le lotu. O na lau mai ai le o ana o onga whaapau pau, ma so whai le kalesia te mau el whaalinga mta upu e ono. Talaanga o le kalesia solfonua pae na mama, whaasau na mai au o mumu, whaasau mau au liuli, se i o ana i le lanu o le oti, sama. Afe lima se lau tau sanga, o tau le kalesia kerisiano, ma mea whaapau pau. Peitai, tau sanga tasi lima tasi fitu, na wha umatia ai le lotu po le tapo inga kerisiano, a ua tapo ai, mua take over i mea whaapau pau. Ai sea, afe lima se lau tau sanga o tau mawhai satani, e fiu e whasioti i whanau le atua, ai tu mai le sitoa. Filia le atua le toa ingo ia Martini Lutelu, tasi lima tasi fitu, na ia tu sia il whaitoa i Wittenberg i Siamani, o mea iwa sfuma leona wo ese ele e kalesia ma le fionga le atua. O ina amanta mai la sanga lona tolu, o le lotu protesano. Ai pangai tu lai mai lot protesano, ai ua tele mea whaapau pau o pipi i mai ai. Pe o le tau singa o le sa, e tele mau i tonu o le fionga le atua na mea. O le tali tanunga, e o til tangata mahalu le langi, o mea whaapau pau o ofi mai te tonu. Se o ana filifili le atua, e wala uina o tangata, e ta o tangata, o le kalesia fitu o toi fio mai, tasi walu ona tu lai mai ai. Pe i tai whai mai le fionga le atua e una tawhea, e unai mai e le ti Apollo, o le vai tafe, o le lolo, e saulo na fonga, o le vai, o au onga se tawhea e se aile e kalesia. Ai whae u le tūlai mai o e u te toio lana whanau, whaalinga is fulua whaupu sufitu, i le toi tau o mulimuni ma au al ponsa, ma whae u i nai le talaanga. O le fisili, e wha mao nia lea history, i te tonu o le ala o le atua, le whale fta whae, whaafonga, ai se i tātou mai moa, i le whale fta whae. O le whale fta whae lea whae mai salama o fit tolu, o lo wala le atua, le ala o whaaltanga, saunia le atua, e whaola ina i tangata, salama o fit whapusu tolu. Whaafonga lea, o tala le ngafo Yesu ma te mo mosu fitu, o le neo tupulanga ume a fo mai a ape amo i a tavita. Ai se awa amata ile ngafo Yesu ya ape amo. Ai le amata mai ya atamu le amatanga. Awa amata ya ape amo. Fafonga. Se fulu malfaia tupulanga. E a fo ya tavita o il tafeanga. Se fulu faa tupulanga. E a fo il tafeanga i papolonea o il kiriso. Se fulu malfaia tupulanga. O vai mai. Ai se asul fai, langa e lua fofoanga. E lua fofoanga. O a fofoanga e lua. Fofoanga e le tino. E fitu aso na fai ai. Le ia il fitu momua. Pei tai ua wha umatia fofoanga na il teimi o le lolo. Saunia le atua fofoanga lo na lua. O le ekalesia le atua. O le aso fitu o tapua i ai. Fitu mal fitu sful mal fa. A mata mai e loa le ngafa, o le whaaltanga o le fofoanga lo na lua ia ape amo. O le nei,
tupulanga uma e afua whaafonga. Tupulanga lea mua lava. O le tupulanga, e ta ora pateriaka. Tupulanga lea na fofo el tino. Pa ule tupulanga lea ia atamu, fa umatia ia noa ile lolo. Se io ona toi fa atu mai ele atua, o le vaenga lo na lua le tala mai ele ngā falfofanga lo na lua, wa amata ia aper amo po Israelu. Israelu e tau ia tā vita se fulu lua i tu ainga o Israelu. Ona vai lua leo le malo, tā vita le tā whianga, wa ta whea ese le se fulu, ai toi na o yutam peni amina, wa tau o le tu ainga o yuta po o yutaia. Ona saule ia i le teimi o le tā whianga, e tau ia Yesu, wa taua o le nuu o yutaia. Tangata Samaria ma yutaia o fifiloi. Se iho ana whanau mai le tama. Le tama na walo ia kine se tolsu li mai whanau mai le tama. Na te tu momo le ulu o le ngata. Ma whaavahe eile ka le sia le tua. Ile larolangi. On tatu wa eile i whalfita whai. Ai wha matala fo ile ata le tasi. Ina ua whalua ina al walo anga. Mua o le kalesia il vao le ta ua ngai fitu. Le kalesia il whianga inga tuai. Whatusa il whai taulanga mō. O hata o tapo inga sa whai taulanga mō il whalifta whai. Se i ona kōle le tua Israelu o ese mai e kupito. Papati so ina le sami ula ula. Mua lual korinito mtaupu es fulu. Na ui le sami ula ma papatiso e nai, le hata o le kalesia kerisiano, i tu ainga sfululua Israelu, uma le kalesia le vao, i le maliu e Yesu, ai amata le kalesia kerisiano, ma le ti ai tolu tasi, i le ti ai tasi lima tasi fitu. Se i o lona tolu o lo protsano o tu lai mai, le history lena sau mua, o le ua whaamatala ina nei, i le whalefta whai po le ala o le tua. Ea, tasi ale moto tangata protsano, sola scriptura, e na o le tuspa ia mai na o le tuspa ia lava, aisia o le ata o le areto i le whaafeteina. Ai pangale a, o pipi e pia nisi o mea whaapau na o mai ai. O na fitfilia le tua le kalesia asfitu o le toi fio mai. Le stale tasi valu o no o. Ai, o mai tasi iva valu o suia, o ta fea. Ai filfilia ele tua. O e o te toi al whanau le fine. Tula i mai tasi iva valu o, e o mai i le aso. Falua ina le valu anga, saul whenga inga tuai, saul whenga inga fou, o le mea tasi. Tāre teimi ele tu e mana, ai tu e whaafonga la. Ai ele si mea, e te mātau ina mai. O le teimi ala au pāteriaka, se lau luas fultau sanga, saulu ole lolo, teimi o noa. Ona soole ma le la asanga lona luo le kalesia le teimi o Israelu, fas fultau sanga na iai le vao. Ai te vai mai wo tu e whaalua ina le mea tasi. Tula i mai le kalesia fitu i le tasi valu ono o. Na le stala ai i Mexican i Amerika. Se lau luas fultau sanga, ai tula i mai le kalesia fitu o le toe fio mai sa moa tuto tasi. Tasi iwa valu o na le stala i New Zealand nei. Se lau luas fultau sanga. O le so, lua afe luas fulu. Ua ato ai le fast fultau sanga. Ona e fesili le aisea wo o mai ai nei mea, wo o le toe i tu la. Se lau luas fultau sanga saule lolo, fast fultau sanga, so po ia le ioritana. O le ua tātou iai i whaitatoa. A iai la kou se lua. Sila foi tātou. Mai le teimi na fio Yesu e o mai ai le teimi o William Miller le tasi valu tolu o. E le se si e malmalama i le valo angan luaf tolu se lau.
tani e le valu fo pe sufa. Se e ona whaari ai e le atua le code, tasi le tausanga, tasi le aso, tusa mal tasi tausanga, no mera sufalu sufa. Ona matala I loa leo na valo anga, maalu leo langi, nena langai tanga te e fio mai isu tasi valu fafa. A fe maltis pa ia su malia le ngutul folfola, ai o ona il manava ina wale tau no. E o mai le so, e ngata le malmalama o tangata, I le tasi valu fafa. A lela tatu wa ai mai le tu whaatasinga o le taimi. Se lau luas fultau sanga o le lolo, a toa loa le se lau luas fultau sanga le sauma le lolo. A sanga lona lua, a toa le fas fultau sanga na ia le vao, so po ia le yoritana I kanana. Alferenga fo, ta si valu ono o, na le stala ai le kalisias fitu o te fio mai I Michigan. Ta si iwa valu o, ai le stala le kalisias a motu do ta si New Zealand nei, se lau luas fultau sanga. Fa alua na fa maunia. Tolu tau sanga, o tau mawhai o na fa avaina le kalisias fitu I Michigan, I level se 5 pe o na iai le so. Ai fa pena foi le SISDAC ia po le sa motu do tasi. E tolu foi tau sanga, o tau fa atali se Faafeagaiga na te tu fa atasia le lotu, ma fa avai o na la sanga e tolu, fa ape o na iai le so. A la sanga lo na lua la il fast full tau sanga. O lea wa atoa foi le luas full tau sanga. Mai le aso na le stala ili SISDAC, ili e so, lua afe luas fulu, le stala il masina o se tema, o le amatanga nei o le fast full tau sanga, o tātou iai. Peitai, whaato a atoa tino le tama il tasi iwa val tolu. Tasi iwa val tolu, na atoa ai, level se tolu ia nei iai nei. A wha popola il vai asumuni muri a le val tolu na pasi ai, level se tolu, a le valu whaua auti la langi. A ela il fast food tau sanga lea, ona e maua lea, o le luafe lua tolu, luafe lua wha, a tole i il fast food tau sanga. Fa a fonga, ai se o tatou toe wa ai, ile ata, o le luafe tolu se lau tau sanga. Mo tatou ele I malmalama I ai, a tuni este me te fisili stasi malmalama Fesola'i a te oe. Ai mo tatou e ua maau ina il malo angalea, na amata il whali ma fitu, ile teimi na ua pasia ma iai tula fono al ta sesa e te fausia pao Yerusalema. Lua hafe tolu se lau tau sanga. Fitus fulu vai a sape e whaivas fulu tau sanga na tu ese le tua mo Israelu. E salamo ai. Ai vai lai fase lau ivas fulu tau sanga e whaiu ile fitu tau sanga. Olona winga a whaina whaiu Israelu ile tino ile fitu tau sanga moli e te tau fo in whapena Israelu ia Faafeagaiga. A ona po nei a batal whaamsinonga ile ainga o le atua. Ke lea lawa amata ile ekalesia. E ngata ile tasi walu whaafale malmalama o le ekalesia kirisiano. Na ngata ia lea, a lewa nga ina umal temi whaafonga. Le atato wa aine mai, le hale mea na tupu, taru mai tasi walu whaafaa. Se lau walu sfultau sanga, ile lua afe lua faa. Ai vai vaina se lau walu sfulu I vai ana e tolu. Na I maua leo te iona sfulu. E te maua elfa inu mera ono. Orona winga, o teimia e pule au ai Roma pope ile lalolangi. E fou e a I le tuispa I el mo le taimi, na ta ua le taimi. Faafeagaiga I hanoa, se lau lua sfultau sanga na valo ia, na umaloa, il na laulangi le lolo. Faafeagaiga a per amor, kene se sfulima fapsutolu. E valo ia le fase lau tau sanga, e ai kupito. Numere su fa tau fa sfultau sanga, fa ta amilo ai Israelu le vao.
O lona winga. Noa perfeta o Noa a per amo Israelu Iona fast fuluaso ua whaumatia ni never. O nā perfeta uba na valo ia le time prophecy na taunu. A leso o te mana o tate pa ia le perfeta na umai le atua i le so. E ngoia ele na waita. Sili atu le lua afe valo anga na valo ia ma ia vaai ia i miti mawhaalinga. Sili atu le 5 tusi na ia tusia. Ta amilo mai Amerika e tau i Australia i kontineta e tolu. Ma launga atu i tangata e to tele. E tele me whaamaoni ai le kola le atua. Whaafonga laila na whaamtalanga. E le aistasia i lole nai tu waso. Raupo Yesu. O le mele alo finau ma ilto o tele o tangata. I te e ai le whiau o le whaatuatuanga i le to e fia mai. Mai le whaamtalanga. E le mawhai e seisi mau ona whaalea o ngā seisi mau. I oe. E le seisi na te ilo le taimi po le tu la e fio mai a Yesu. Ai wa whaatuluina tātou. Ma whina ngalo le atua i a tātou i lo uala talata. Wa o ina foi tātou a tātou le amana ia le mea. O le tātou te ena na. O le ilo wala saili i le taimi wala tamai. E matau tia e whaamatia ai tātou. Whaapea na whaamatia tangata i le taimi anoa. La tau te le iloa le taimi wo o mai ai le lolo. E iloa la e le iloa se tasi le aso e fio mai isu. Ai e codes wa o mai e le atua tate iloa i wa lata ua i whaita toa le li. Se lau luas fulu, se lau fast full. Whianga inga tuai, le lolo Israel whianga inga fau. Tasi valu ono o, se lau tasi iwa valu o. Whaalua na whaamaunia. Nā toa le 5 level ale e kalesia tele, le kalesia asfitu to e fio mai, tasi valu ono tolu. O inalo nas whanau a toa ile 5 level. Whapena fo ili SISDAC ia. Nā toa ili tasi iwa valu tolu tausanga. Vai aso muli ana pasia ai, a ua auti whafo i lalangi. A saula ili fast food tausanga muli. Le tangai mai lea, o le tasi iwa valu o, le fast fulu il teimi le sai, o lua afe luas fulu leu tato iai. Ai a fu il teimi na atoa il tino il tama, il tolu levo lewa iai, o se teimi lua afe lua tolu, lua afe lua faa. Ala tato vai lai le 7-year code. O le 7-year code. O le 7-year code, lea u faa umai nai le teimi o Israelu ila le tino. A mata il fali ma fitu a uma il ti a tolu fa. Ai alu lai tua il fitu tau sanga. Na maua leo il ti a lusul fitu. Whafona, o il ti a le lusul fitu. Tolu ma le afa tau sanga. Ai maliu Yesu il ti a tolu tas. Tolu ma le afa tau sanga. Ai avel tala leife tau ngese te whanau ma avel tala leinu ese. Ona umai lea o le fase lau vias ful tau sanga. Na tofa ile tua mo Israelu. Lea lala apalai mai le so. Ile ekalisias fitu. O le tasi valu fafa. Na tulai mai aile. Na umail valu anga ilua afe tou se lau. O na fai mai le altus pa ia. E sua malia ile ngutu. Ai o ona il manava. O le nei. Faupu munmuli al falingas fulu. E au ina ia e toi vavalo. Ai fai tau tasi valu fa fai tau levitiko i lufu 5. O lo i aile me tau le yupili 5 tau sanga. O le ata o le fio mai o Yesu. Fa popola le 5 i tasi valu fa. Na maua lea o le tasi valu iwa fa. Alu i tua fitu tau sanga. O na maua lea o le fono i Minneapolis Conference. Lea na o mai aile fe au fa apitoa. O le tauami o tunuina el fatu tua, ai te ena ele kalesia. Ai fai mai elena waita, o le kātesa pai ne elena o le kalesia sfitu.
Tasi lol tasi valu iwa wha. Pai mai ele na wei, o te tau an tātou iai le langi, a leo wha ta amilo nei tātou le vao. Sau al tasi valu iwa wha, le tasi iwa fitu fitu. O le tasi iwa fitu fitu, na ave aile ave feau I loma. Malu ai Dr. Peach, ua taliaina le kalesias fitu le pope o le tamapa ia. Tasi iwa fitu fitu. Sila sila. Lea wasuia iloa. Ole sa tauro sa au ilunga. Ana ua ui lalo. Ole whailonga aroma ua iai. Ole whailonga fo ilea sa whaangaina I le whasiotinga tanga kirisiano I le taimi onero. E whafuana tātou. Tasi iwa fitu fitu na te e nai ma te pitrei ai ele as fitul fe au na wala au ai ele atua. Bena le ta asel to o tele o tanganta ua le ilol me o tupu loto as fitul. A ua lewa na waro ia. Tolu ma le afa tau sanga, ta siwa walu o ai le stala le SISDAC I New Zealand. Ua umal taimi o le as fitul, a ua take over le SISDAC. Po le kalisi as fitu sa moa tuto tasi. O le timeline a le atua. Leil whanau a le atua I lotu ese. A le timeline a le atua. Le ua wha sino mai ai le ata tātou te ilo ai le taimi. Tolu ma le afa tau sanga. Tasi iwa wal tolu. Ua a toa le tino le tama. Tau nuu whaifi au ni Saudi Amerika. Ma whaavaina I lole lotu I la sanga e tolu. Faafeagaiga na iai le so. Sisila. Le upside down cross le na o iai. E tua o le nofuali I o le pope. O le Vatikana. Ai o le o iai le so. O iai le so. Le simple le asfitu. Sila foi, e nā tia le lanu pae, e whingatana I loa ale upside down cross il nā. O le whailonga, o take over le pope le asfitu, ma le lotu asfitu. Sila la tātou. Tā tia lala ia le konferensi e po le kalisia tele, ala usawa o le SISDAC, se va ai po le altu langa o iai. Tā siwa valu ona le stalai, ta siwa valu tolu, valu wha, na toa ai malu I whafole whiau, ua vai, ua la sanga e tolu wa iai le kalisia, ua whanau. Fast full tau sanga mai le valu wha, valu tolu valu wha, ne maua le luafe lua tolu, e le luafe lua wha. Alu I tua le fitu tau sanga, o ne maua le tau sanga e luafe su fitu. Le hale mea na tupu le luafe sulfitu. Sisila luafe lua sulfitu lea. A whaila e alu li tolu ma le afa tausanga. Faafeagaiga o le teimi na o mai Israelu. O le luafe lua sifolo I le luafe lufultasi. E atoa le tolu ma le afa tausanga. Le e le fufono le antau fuafua nei mo Amerika. E umaloa tolu ma le afal na fa malo sia lo le tau singa le sa. Tolu ma le afa tau sanga. Luafe lua tolu, luafe lua fa. Sisila I le fitu tau sanga na o mai Israelu. Ti ai lua fitu, ile ti ai tolu fa, na o mai le fa se lau iwa sful tau sanga. Tu ina ile atua mo Israelu il tino. Ai ale, le so Israelu fa le nganga. Luafe sfulfitu, wa leo ta ua il whaalinga sfultasi, po le ale umi pe tolu ma le afa. O tatou lei loa la. Ai na ale teimi o lo tau mai, o le teimi e whaamalo sia ila sa, e tolu ma le afa tau sanga. Pe I tai talu ai, wa le ta ua il tispa ia il whaalinga sfultasi, il tolu ma le afa muli muli. Wa le mawhaila ana tatou loa tonu. Ai tatou te loa, o lea o tatou iai le so, ile teimi o le whaamsinonga o eola, na amateina ile lua afe sulfitu. O lona I unga,
tolu ma le afa po le alava le umi fa mai le tua taofi ma tamatangi aua ne yangi fa mai me taofi se i mua matou fa mau fa ilonga au na le tua e uma lola ona so lo le ma le sau le fa mal singa o le sa ma sauanga unga ese tolu ma le afa tau sanga ona uma lola ai amata lo tatou ai o sau mala o to sa o le tua so uma lona to e fio mai pe no fa to lo matau la langi to e fio mai ale o ngale to e fio mai ati oe pe a fai le fa ala ina o il famsilonga si tatou va ai le langi le ale me ana tupu i le tau sanga i lua fe sufit ma tala mai le langi le mamalu le tua fa lia le winga ese o ananga luenga le vani manimo le aso i le aso bau masani o lona winga e fa matala i le langi i tatou o le taimi a le tua ma fa ilonga le tua le anga o le langi na faia le tua na te sila fia le a fai fitu na te sila fia o la tau ingoa na ia fita lai kine se mua e tu o malma lama i le langi e vavai le au malpo e fai ma fai longa ma taimi o aso ma tausanga fai longa o le a e ia le fai longa e se lona taua e tau mai e fitu le fai longa o le aso na soifua mai ai Yesu ia sila o le mele tau le constellation le fai mai ai le zodiac le fai e lalang so se upumonia e tau ana ia se fai ngā satani e fai ai peitai i te tonu o constellation ia o lo ia il famtalanga fitu pe o fitu o Virgo le hata leo le fitu alupu Virgo i ngana ese ngana loma e pelu e leni intia e whaingoa o le fafine e le aisana tāne o le tau pou le ngata ilea o le fitu silina malmalama o iai i Virgo e tau le spaika o le seed po o le fatu whapena fo ilona i ngoel ngana e peru le si le fitu Andromeda o le ta o le fafine o sai filifili this is Asian astronomy o le ata o polonga o Israelu o le si le fitu o whamatala mai ai le fitu le ata o Asian astronomer o le tau pou malana tama pepe pe mai whamtalanga Apu Masha astronomer il teimi o le whenga fitu wal fitu il valval lima e iai o Virgo peon whaingoina e presia kal taia mai kupito o le tau pou e mama nofo ali whanga lana tama pepe o lona ingon ngala e peru o Yesu ai sefa amatala i te litanga tai alo mo fitu whai mai o te apo ai le ai o fitu na whai Yesu e le i whai el te apo lo ni fitu le si le fitu o leo o whamtalanga o leo leona o le hata o le leona e ale leona sa whaingoa le tu aingo Utah o le leona tau ave lana fua o le hata o le leona o le mawhetu o lo iai e umalane ata o le mea e whaingoa o le atua sili ese le whamasino e fio mai na te solia le fili i ona a ao po ona vai i le fio mai o Yesu e te le mau al tuspa ia se mau na valo i aile taimi tonu a fio Yesu e le iloa e le kalesia i utaia aena iloa e au mako i e ala i fetu mai sasae na taitaina mai le ano ai le au farisei le au fariseo man taitai o le lotu ona su e le tuspa ia mau aile mea na whanau ai o petel ema a fetu na ta ua soifu o Yesu ai sea o le soifuanga o Yesu na iloa i fetu a fetu foi e iloa ai le whanau o le se lau whawhaafe lea po o mori mau i e to lua o le a whanau pe whamamaina
i le whaamasinoga o e ola. Silisila la e whaamatala e le langi. Whaalinga e sfultasi e iei whaamasinoga o e ola. A al whaalinga e sfululua o whaamatala ma iei le ata o le whawhine lea e ofu le la tūl masina. Ai e iei whetu e sfululua e lo nao. Whaafonga ele masina o se te ma lua afe sfulfitu. Na wa iei le ata le i whetu o le langi. O le whawhine e iei whetu i lo nao. E se fulma le lua. O le fine wa ofu le la ma ona vai. O ilono ulu foi le paleli e whetu e se fulma le lua. Mai le fofuanga o se teimi mumua lea na wa iei le ata le whamatala i le whalinga e se fulma le lua. O ilofo el tasi whailonga i laing whaauta o taro tele mumu. Fitu o na ulu mo nifo e se fulu e o na ulu paleli e fitu. O toso ilo na iu, lata o satani, tasi vai tolu o au o le langi. O whanau e ia o le tamatane, o le na te pule inu uma il to to'u a mea. Le fine lea, o whanau tamatane o le ata o Yesu. Ia whafonga na whanau lo Yesu, le to le na te pule i tama umea. O na lea, e tolu ma le, na whanau mai, to so i fua le si tolu tasi tau sanga. Whaila na misiona me whata a fia lang. Alu po le spaya. Whai mai, o le tama lea na whanau mai le tamantane. O na sengia e loa lea o lana tama i le tua. O ai leo o tautala i ai. O tautala i moli mau i e to olua. Po le se lau whaafe lea na whaamaina le whaamsinonga o e ola. Whaafonga il moli mau le lalolangi o polkiki. O le masina la fo i leo se tema, vai aso mulmoli, lua afe sulfitu, na seini ai e Trump, o le Sunday law, e te lia i nai ma vea le ulu e aso, o le aso talo lalangi. Pai mai lo potu e o fai e le pule e Amerika, le pule uma le ulu i manfeai o la luma, ma fai na e ifo lalangi mai o no fai le ulu i manfeai, o le ua mafulo na fua na fai a mate ai. Se tema lua afe sulfitu o le teimia tasi na leini ai fetu o le langi. Faafeagaiga se o le poloeiga. Muamua tau tinonga o le asa faasaina a vea o le aso tatalo o le lalangi. Lua o le tapunia o faitoa mpisinisi i le asa. Tolu o le asa o le aso malolo po le aso tapua i o lalangi atoa. O le masina o se tema e fono ai le Vatikana ma malo umo lalangi. Ina ia wha malosia le One World Church e iai male. Alo iai te tonu male. Male sa e tasi e wha malosia. Ai sila o tau la sanga luna wha. So se tasi e ifo i seisi lava aso ai leo le sa e Fesola'i el tulafono. O le moli mau al tuspa ia e wana fasiotia o le tangata e leo sita i ai. Tau te mantu al tusio whaalinga e sulfa. Fai mai le whaamtalanga al tuspa ia i le whaalinga e sulmal wha e o le e fasiotia fo i lato uma o e le ifo i le manu fe ai malana whaailonga. Whaafonga leo tātou. O tātou iai le taimi a le toi tū la. Se whaafonga il mol maua Elena Waita. Le mol maua Elena Waita. I tautala i le General Conference malona taimi. O umalona taimi. Ai sea ua tawhea. O le tele o tangata. O la etali tonu le upo a Elena Waita. O le ekalesia po le a lava no na whaina ma le whoninga o le a whaumutia a o le i o i whonga o le atua e le o tautala i se organization po o se lotu pe o tātou lotu o le tautala i le e kale sia le atua e usitai le atua e tausi le upu le atua e tausi le tula whono le atua
Faafeagai faamatalaga Elena Waita o ia foʻi o le perefeta o le toi tula o faavae o le upumoni faalia le atua ala lona tamai mo le ekalesia o ua totoe would be discarded. Lona uiga la foʻiga le ekalesia tele e sui le lotu tele tagata e molimau le suiga ua iai sa mamalu o le aise mamalu i le aso mea uma na faavae mai le ekalesia i le 5,000 e faaumatia tusia o tusiga fou. A system of intellectual philosophy would be introduced. Tupulanga fou lea ua o le haonga, ua o ina i me le ia o ina ai tātou. E o ese ma faavae, faapei ona iai le ekalesia kerisiano, o tuspa ia mai na o tuspa ia lava. Lift up Jesus, si tia Yesu. Si tia o ia au tau pese, ai le ngata i leo launga ma tālasanga. Tō tele i lātou le ekalesia fitu, ua lātou te leiloa, ua suia le, ia tusi o moli baule, le ngango valo anga. Ua tele fisi inga ua iai, ua ave ese mea na iai, a ua, ua suia e o lava, i le fina unga tele sa la poa, ala ua la ititi. Aise a ua ave ese le tele o mea, na oa o mai i tātou. Faafeagai le moli baule a, Alfredo Rivera, o ia lea o le tasi o pātele na uina mai Roma ina ia whaalili uina le ekalesia as fitu ma ekalesia ese. Lea ua toe fo'i ai uma ekalesia ma alalanga ua o le teimi e fo'i ai tina. O lana whamtalanga, tasi iwa walu o lotu uma lava protesano ia sao ese o la ua i lalo le puleanga Roma. Tasi iwa walu tasi e Tino Wilson, Presbyterian General Conference, e elesi ekalesia Universal Catholic Organization o le lotu asufitu. Mai whamtalanga le nganga walo anga no ulangona o le fefe o lo nganga. Vai atu I mea le suia o fale lomitusi sa ave ai feau, a ua ave ai Masipa'u Sr. Mai le nā teimi a ola, ai ali teimi nei, o te lele suinga o iai. O whaavae o le upumoni, tuina mai le atua o suia. Whaafonga I whamtalanga a Elena Waita, I le 5 testimony lua tolu. The deadly lethargy of the world is paralyzing your sense. Mai sola molo wola, dear church member. The deaf lethargy of the world is paralyzing your senses. Sin no longer appears repulsive. O masani, tātou sa moel teimi na sui el Sapati la sa elangona le fefe, ale so, la ue masani ai. O whapong sa ina oe satani. A whamsinonga le atua wa sauni o le asa saa mai lalangi. Sola molo wola. O umul teimi le atua. To telefeo tia teo elese me o iai awal pole. Whafonga tātou. Do not become excited. O leo ia tele te whalongo iai. A sola. Whai mai Yesu ia Yerusalema. A eva ailoa ia mea ua li o Yerusalema. Sola. Whātau sanga whātoa whaumatia Yerusalema. A o lea so, e mana o lea tua. E te ilolo lea wa take over le lotu as fitu. E Roma. Sola. Sola ese a le i ona e masani ai, ma e o ti ai. Whafonga il valo anga il whalinga sutasi, o pue lua mal tolu. Tuina mai le ia te le ue pia sto to'o. E fuatia le malu, le kalesia le tuope whaavai le pumoni. E fuatia le whatwhai taulanga, pe te ola I laulotu, pe te ola I a Yesu na maliu mo oe. Ana fuatia le o tangata e tāpua I ai. Lo toal malu au pito I tua la whai. Awa te fuaina, awa tu inatu inu ese,
La solia le ai pa ia masina falua por toma la sang o lona winga o le teimi nei te sola se ai a le io ona fa malusia le sa tina tu moli mau e to lua se lau fa afe na ma valo i tau sanga e tasi le afe lua se lau ma le ono nga fulu se lau fa sulfa tangata le afa maina le fa msinonga tolu ava ena iai o se lau fa afe na o le vaenga e filfilia se lau fa afe po la tau o e ola fua uoti o umal fam sinonga te fiwa te whaiatu ia ele te suia o masani ia malvana e whaamomoele tua ele na te iloa ia la tau na sile fia le whaatangaina momoe nisi ele na sile fio i tātou ana ale fuefu whaafitai le tua ilo na lofa a whai mai leo po Yesu awane i whai alo loto a whai lo finalo. Tō tele la tau la momoe le palapala whaatali ai le fio mai o Yesu. Na te sila fio i tātou ana ale fuefo le ele i tātou. Tō tele le nai whanau e wha momoe le tua malo loi le ele whaatali ai le aso e fio mai a Yesu. Mai le luinga sauni awa la sa mai le to sao le tua ele suia ai le o sauni tātou o le amia le tonu wala tana umal taimi e amia le tonu pe oia o le pe oia o le amia tonu pe oia wala tana tusi le laina e vai a le solo ava nomo oe o aso mtau sanga ele au ngā ia te utoura usoe isa o utou loa le lava ele loa se si laso e fio mai Yesu a ua loa e tātou le taimi times and seasons mo tātou iei le taimi o le whamsinonga o e ola lātou whaiana file mu o le whano Faafeagaiga mo mo te Salonia usoe tau te le o i pouliuli maua utou le naso e pio se ngoi po leu whaalia ele tu o le taimi wa iai. Tātou te ngata o le malama, tātou te iloa, i le upo le waloanga, o tātou iai le taimi o le whamsinonga, o e ola, taito o tasi le tangata matu ai. E le whamsinoina oe lau lotu, whamsino oe po o iate oe leu pumoni, po o lau lotu e whaavai leu pumoni, pe whaavai le ita, pe whaavai tu ina nawa leo langa, pe whaavai le whaamawa lunga, tasi le tangata matali ai alvala aule ale tua lo nu ue ia outou ese ia te ia na ia whanau le tua le whano ai Papelonia a mai le tua o ese aisa nei whaatesia outou iana ngasala o na tofusia ile outou iona mala Samoa wa umal taimi wa tali tula ale taimi nei te sa ili ai le tua, ma lo loto atoa, te ime le te sau ai le tua, sa ili le tua, o le tua au tāpunga, o le ata o le sa ilinga i le tua, ma le loto atoa, ai sea ua umal taimi, ua umal e tu la, a lo ia te oe le avanoa, o le ia ona umal taimi, e le ise me lilo, e le sila i ai le tua, a tato ui le vanu, o le tāpunenga al malo, e te mafau fau ile a ai o saunia a o ilo whanau a o ilo ainga sa ili le tua a o maua le avanoa na o Yesu e to tasi e Faafeagaiga ate oe na o ie to tasi e te olai e filfilinga lea o le ola po le oti te imine o lo iai le avanoa sa moa lo tofi le na lo ai le na filfilia Yesu ma maliwa Yesu whaatauina lo tofi le ola e whaavau. Yesu ke riso le na maliu mo oe. Na o ie to tasi e ma whaina whaola ia te oe. O li tūlane te sawa ia te ia a maua le avanoa. Puno mai tau au o le au whai uel te talo. Lo mātou te mai o le langi o mātou loa lata le taimi, mātou vai atu le pesi o whaamai,
o le sau o onge ai le ngata i le o mala, o le sea ke lise i le tu ma le tu o lalang. O mea neina e fetalai ai, a mātou wa ai ia mea, mātou i loa lea, wei whaito toa lea lei. Faafetai Yesu i lau wala upa ia i mātou. Whaamani eina si o mātou ainga, mai Amerika e tau i Australia, o le ainga o lau fio. Awane i aise ao, awane i aise ainga, o le Samoa tu tasi e whale tonu. Ai e Sauniga o ia, ma le tolua ma le whanau, mo le aso tele o le afio mai. Vi ia o Yesu, ia vi ia o e whaavavau lava. Amen.